kei hong hehpih in, kei hong huh in," a ci hi. Jesu in, "Tate an nek ding laksakin ui piak ding kilawm lo hi," ci-in a dawng hi. Nupi in, "Hi mah hi, Topa aw, a topa sabuai tung panin a kia an nengte uite in zong ne buak hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ahih ciangin Jesu in tua nupi kiangah, "Nupi aw, na upna lian taktak hi. Na deihna bangin hong piang ding hi," ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi. Topan hih tungtawnin ah hong hopih ta hen. Amen. Second thoughts cih, nihvei ngaihsutna cih tawh tha la ni in ah, a taktak a Pasian i agenda masa, Pasian geelna masa, Pasian i ngaihsutna, Pasian lungtang a a om masa pen nang hi lo hi teh. Kei zong hi lo hi, Judah mite hi. Tua hang a hih Kanaan numeinu in ah, "Topa, ka tanu dawi vei." Kanaan numei, Kanaan i cih ciangin amau, ei bang hi leh, koi ci gen tam, Mizo cih dan. Ei Zo mite a dia Mizote, minam dang mi maw. Judah mite a dinga mi kihuaipite, amau a kisawhkha ngei khol lote maw. Hi in ah amau Judah mite pen Pasian a teel man hi in ah, a kiliansak mahmah minam e. Tua hang a Samaria mite khawng tawh mun a hai khawng, tem khawng, tu khawng a zang khawm nuam vet lo e maw. Hih tawh kisai ka vok khat mahmah pen bang hiam cih leh, ka nau Hoih Nu in ah Delhi a ka om lai ci, Korea-te kiletsak dan ci ve amah, Korea-te inn teng a om ai ciang, hong ciah ciang a hong gengen e, a kiletsak dan uh ci. Tua a aircon khawng uh a siat ciang kalate a bawl ding a, a sap ciang tua a kalate i khoihna, a sikna khempeuh ciamteh un ah, a ciah khit uh ciang puta sik kap mang ci mawk e. Kisiang dosak lo maw. Kei tawh zong, ko tawh zong hai khawng zang, ko zang khawm vet lo ci. Amau hai a tuam, amau an kuang a tuam, an zong ka ne khawm ngei kei uh ci. Ko room ah, ko hai a tuam, ko kuang a tuam, sisat a hong leisak un ah, amau tawh limlim tawh kisukha vet lo ci. Kalate bang kih diak uh ciang, khawm ai ciang kih diak uh ciang a, aircon bawl ding khawng pai ciang a, ciamteh mawk uh ci, a khut tui cin, a khoihna khempeuh ciamteh. A ciah khit uh ciang a, tua den a kalate paina khempeuh puta sik kap uh cin, ko inn nasemte kapsak mang ci maw. Leitung a dinga mi khat le khat nangawn i kideidanna tua dan a om, tu dong om lai e maw. Tua ciang amau Korea-te pen a kivankhak ngiat uh hi. Japan ngal lai-a, Japan-te in ah gilkial a koih luai ciang a, a kikhang vaikhak uh pen bang hiam cih leh, an limlim a val a koih loh ding cih Korea-te amau ngeina khat ahi ve tua pen. Bang hiam cih leh Japan ngal lai-a, Japan-te in ah Korea-te pen puksia koih ahih ciang a, simmawh luai ciang tua pen na sawh luai ciang tua an limlim a val a koih loh ding cih amau Korea-te kivaikhakna ahih ciang a, an limlim a val deih lo ci mawk e. Tua dan a kalate i khoihna khempeuh puta sik kap, a khedap di khempeuh, a khedap zat khempeuh puta sik kap in, tua ciang amau om ngam pan ci mawk ahi maw. Hiah Kanaan ka gen nopna, Judah mite le Kanaan te zong tapa mi uh ta mate, minam dangpi in ah a kihuai mahmah te hi. Tua hi ciang ka tanu dawi vei, Topa hong damsak in a cih ciang kei pen nang a diang pai hi keng mate, Israel mite ding hong pai hi ci. A ngaihsut khatna a lian a bel Jesu zong ut lo e. A yang i Pasian in ngaihsut nih, second thoughts i cih, ngaihsutna nih vei hong zat man a nang le kei hehpihna ngah hi hang e. Amen. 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 Tua tawh kisai tu i sang thusuak ngah kei e maw, ka lungsim ah hong kilo kei aw. Khatvei ngaihsutna lian tawh ngaih om leng mihingte a kilem ding kuamah om lo. Nihvei ngaihsutna Topan hong zangsak ngiat ta hen. Amen. Second thoughts i cih ngiat mate. Nihvei ngaihsutna. Halleluiah. Amen. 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 Nung in ah hih tawh kisai ka lungsim ka phawk mahmah khat. Hiah ka ngangte mawtaw hong tuahsiat ciang a tapkhia maw tu in ah kei. Tua le leng na khat hong pai ve pasal khat. Kei hiah hi peuhmah le bel lah hong loh zo ngei kei ni cincin ah vei sawm a pak pan tum ti kei ci kong lo kei. A ban tawh kisai hiam te. Ei zong bel i heh suak e maw, i ngaihsut te. Ei mawtaw khat siasak dikdek ci. Khatvei ngaihsutna lian zang leng pangtup na phuai peuhmah ai ve maw. Hel halte cia palik zaw a phuai peuhmah le lai ve maw. A yang tun Pasian tate second thoughts, nihvei ngaihsutna a zang thei ding Topa thupha pia ta hen. Amen. Nihvei ngaihsutna pan Jesu itna luang pan e. A khatveina bel kei nang a ding hi keng ci mawk e. A mangthang Israel mite ding kei hong pai hi. Kanaan numeinu kei na ngah ding hi lo hi a ci hi. Hi ei maw? A yang Topa aw a cih teitei teh Jesu second thoughts a ngaihsutna a nih veina zangin ah Topa damsak hi ve aw. Tuni khat vei le kia ta maw a ngaih bang kuamah om lo hi hang e. Khat vei kiatna tun kei zia khat zong om ding e. Tuni kei bang ka lungtom e. Lupus seitu a cih dan a ka lungtom mahmah. Zong heh baih mahmah. Ka lawmnu in zong khat vei lian et tawh hong en le hih pa kei ci pa na ci tam mahmah ding e maw? Kei zong ka lawmnu pen khat vei etna tawh en leng a bang ci na i ci tam mahmah e. A yang tuni in ah nih vei etna tawh nih vei ngaihsutna zang tek leng kei bangin bel tua a kithatthatte khawng zong kithat nawn lo ding a ci ngam kei ve. Amen. Amen. A kihua zong om kei mai ni. Khat vei ngaihsutna lian tawh thu i khensat pahpah teh kikhial den e maw? Nih vei ngaihsutna a zang thei tapidawte i hih ciang i gam Zomi i cih khawng zong kilemta ding e. Halleluiah. Amen. Tua kithatthat i cihcihte khawng zong a takah i makaite in ah khat vei ngaihsutna a zat man uh e. Nih vei ngaihsutna zang leng maw maisak lah loh ding om lo e. Ka sa ngah mahmah pen tuni tu zong December hong nai ta ciang lungdam bawl salman tawh zong hong kibang mah khin ah Jesu hong paina ngiat pen aman nih vei ngaihsutna hong zangin Jesu pana a luangkhia vangliatna in hih Kanaan numeinu tanu pen damna ngah e. Miphak tu laitakah ka lungsim hong lawng mahmah no zong na sim khang tam thei lo. Online tungah suanpi a kici khat i post hiat miphak khat ei mite tam thei lo a Kawlpau a hopih un ah Kawlte bang hi na. Tua pen aw fund zong sak in ah leitung bup ah a Zomite lakah fund zong un ah tua pen mi nih sia ni in ah kem in ah amah khuapi puanawl ah a kikoih gampalak ah a kikoih amah bek a kikoih amah mah hi la tun no zong lai pana na bukhak tam a khut teng mah a tawng hi ta maw a pha a khe teng zong a tawng hi ta a kem ding kuamah om lo. Tua pen Zomite fund kizong in ah leitung bup ah fund kizong in ah tua pen amah a inn ding hong kilamsak a puan khawng tui khiang khawng ah kisilsak in ah tu laitak bang sia ni in ah Pasian sem ni in ah a kep laitak ahi maw a puan lui khempeuh hangsak in ah tua le puan tak khawng pia in ah tua ka muh ciangah ka lungsim hong lawng mahmah mah pen bang hiam cih aw Jesu pana a luangkhia piangthak i ciah i lam ziahziahte hi miphak pen in a khansa ahi ve maw ci tutung pana ka thusuak pen tu sang tua hi maw? Gentehna paka hiah ka Gang Do Thangte mawtaw tawh mang genteh leng ka Gang Do Thang le ka ni man in ah Jesu a neihna pen siantawngte kuan na ciam kha ta hi. Tukum 2025 zong i lungdam bawl zat dan kingaihsun mahmah ding hi a ngei maw? Nidang a zu dawnna peuh ah mi kilaina khawng kizangin tuni kei innkuan nipi ni zong ahi teh ko innkuan tungtawna kei mimal tungtawna kuan Jesu itna ciam kha ding cih pen tuni-in ah thu ngen ni. Halleluiah. Amen. Tua hih tawh kisai a Sia Thang Biak Mung in ah lai post kei in ah ka thangah mahmah khat hong huam sawn lai leng meileng buta a ci apple zuak mittaw khat om ci. Tua apple zuak pen meileng buta kiangah apple zuak in ah tua tawh mah a kivak ci ni. Ni khat tangval khat zum kah dinga manlang ta nai lam pen lo i cia tua a va pai ni. Tua mittawpa i apple pen pal khaksak mang ci. Tua le a mu lo kei le na mah meileng sung tumsan ziau ci. Tua le meileng sung pan a om thei lo tua khia kik in ah a mittawpa i apple teng laksak in ah kaih khopsak in ah koih hi ci. Tua ciah tua mittawpa in ah tangvalpa aw na mai hong khoihsak ve ci a ci. Tua le a mai a khoihsak leh nang pen are you Jesus maw, nang pen Jesu na hiam hong ci ci. Tuni-in ah Jesu bel leitungah a mel kimu nawn kei mah e. A yang nang le kei Jesu tang dinga, Jesu khut dinga, Jesu khe dinga, Jesu ngaihsutna dinga tuni-in ah Topa'n ei leitung hong koih. Tua pen lungdam bawl i a manphatna hi e. Halleluiah. Amen. Hih Kanaan numeinu zong Jesu in a khatvei ngaihsutna zang le bel damsak lo ding hi. A yang second thoughts a ci, nihvei ngaihsutna a zatte ka lam aw ci-in ah Topa'n damsak hi mawk hi. Tuni zong khatvei ngaihsutna tawh innkuan kisiasan leng kisan lum khin hi a. nih vei ngaihsutna zang thei ciat leng i gam sungah daihna om ding a, i khua sungah daihna zong om ding hi. Tuni-in ah hih nih vei ngaihsutna thupha tawh Topa in hong ciahsak ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Nang tungtawn pana miphakte in ah Jesu tungtawn pana damna a ngah mah bangin, nang tungtawn panin Topa in tukum 2025 peuhmah mite in damna, Jesu na neihna, mite in a ciapna zong hi ngiat ta hen. Amen. A ciang a innkuan nipi ahih manin ah nguai, innkuan sung khawng ah maw, kei ka pianthak leh kei pianthakna pen innkuanpihte na ciam kha ding e. Tua pen Topa gelna hi ngiat e. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A piangthak penpen khawng nawngkai pen cih bang hi ngiat lo ding. Ei piangthak, ei Jesu neih pen, Jesu ka nei i cih ngiat pen, tuni-in ah mite in a ciam kha ding hi mawk hi. Tua hangin ah gentehna kong gensak tua hi. Hiah mawtaw kisia bang, kang dotangte bang khatvei ngaihsutna tawh leh zong bek ngawp tawh buai mah e. A yang nih vei ngaihsutna zang leng Jesu lungtang kimu e. Aw, ken note kong maisak mah bang note khat le khat na kimaisak un. Hi mawk ahih ciangin, note ken kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Hi mawk ahih ciangin, khatvei ngaihsutna tawh ngaihsun leng bek i mawtaw sia thong puak ding hi. Nih vei ngaihsutna zang leng, aw, Jesu in kei a mawhpi mah hong maisak a, ken zong ka maisak ding hi. Tua ciang bel ei neih Jesu pen min a ciam kha nei pan e. Sia Sing Khai la hua vai ta, khum ngaungau a ci. A khum ngaungau Jesu itna pen min a ciam kha pan e. Na neih a khum mahmah Jesu itna na neih pen tuni na nu le na pa, na sanggamten, na zi na taten a ciamna hi ta hen. Amen. Hih Jesu vangliatna pen Kanaan numeinu tanu tan ciam kha ta uh hi. Dawi veina pan dam ngiat hi. Kum 12 sung siluang natna a nei nu in zong Jesu i damsakna ciam kha ta hi. Tuni-in ah nang tungtawn pana damna luang ta hen. Nang tungtawn pana damna luang ta hen. Amen. Jesu bel a mi a om nawn lo. A yang in ah Apple suakpa in tangvalpa mai khoi a, nang Jesu na hiam? Hi zen hi vaw. Topa in tua dinga leitung lungdam Topa hong pai. Leitung a lungdamsak Jesu hi a, tua Jesu van kah ta, a Kha Siangtho hong sawl, tua a Kha Siangtho pen nang le kei sung om ta. Tua hi pen a leitung a lungdamsak dinga Topa na koih hi ei. Tua zatu eite a zon dena ku hel keu tua hi maw. I sep khempeuh mite lungdamna hi ding hi mawk hi. Halleluiah. Amen. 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 A hoih kim lai a susia makai zong thupi vet lo. A hoih lo kim lai a hoihsak. Ko pasal siam nam ni om kai ve maw. A kilem mahmah lai a susia le a kilem het lote a lem tua. Nang zong tua bangmah hi den ding na hi ve. Mote khawng thupi mahmah, mo i cih khawng, numeite khawng. Nang om ma a mi innkuan kilem mahmah, nang om ciang pulung palang sa cih pen lem lo hi maw. Ei Jesu neih ngiat pen i lutlutna innkuan in Jesu nopna ciam kha ngiat ding cih khangnote na ki-ap ap un, Topa na teek na muan a thupha sak ngiat ding. Amen. Amen. Tua hi tuni sun ka thusuak pen tuni zingsang maw. Khatvei ngaihsutna i pawlpi sungah zang tek leng Sia Khaite cing kei lom peuhmah hi ve aw. A lungtom pakpak khat hi ve aw. Nihvei ngaihsutna zang leng maisak lah ding Topa sungah om lo hi. Halleluiah. Amen. It loh ding zong om kei mai. Khatvei ngaihsutna tawh bel kihaza ngeingai tek mai ve. Zong ei sa hau zaw khawm le hasa lel mai ve. Nihvei ngaihsutna zang suk leng Jesu lungtang kimu hi ve aw. Jesu khatvei ngaihsutna tawh kei a mangthang Israel mite lakah hong kisawl hi, no dih hi lo hi. Nihvei ngaihsutna a zatte Topa in Kanaan numeinu damsak hi mawk hi ei. Khatvei ngaihsutna bel ei Zomite ki-it ding mah hi, man hi. Mizote ki-it ding mah hi, man hi. Nihvei ngaihsutna ah minam dang zong it ding hi lo hiam? Khatvei ngaihsutna ei innkuan ki-it ding hi phot hi. Nihvei ngaihsutna i vengte ki-it ding a Jesu in hong sawl hi. Matthai 22na sungah bang ci ta, nang na ki-it bangin ci vo. Nang na ki-it bangin. Na vengte na it in. Na vengte na it in. Hia thusim khat om ahi ve. Amah le amah nangawn a ki-it lo khat in midang it thei lo phot e. Amen. Makai ding khawng pen amah le amah a ki-it mahmahte kul ahi ve. Amah le amah nangawn kilo, ama pumpi nangawn kem zo lo, zu khawng dawn dawn in Zomi bup hong makaih ding cih peuhmah ka up vet lohte hi ve. Khuasung hausa ding, khuasung makai ding khawng pen, pastor ding khawng pen amah le amah ki-it ngiat, manpha kisa ngiatte hi tuan thim mawk ahi ve. Ei le ei nangawn i ki-it phot kei leh midang ki-it zo lo e. Tua ciang ei gilvah phot ding. Halleluiah. Amen. A bel tawm luai cia pa hi kuan na ding, kuan gawl ding, no gawl ding, ken na ding. A cih dan a. Ei pen i gilvah photphot ding, pate khempeuh tu-in innkuan nipi ei. Kha gil pen nang vah photphot lecin na tate damdam ah hong vah ding e. Nute na ngai na bil ding un, kha lamah nang na gilvah mahmah sak lecin na tate nang kha lamah makaih thei pan ding e. Jesu bang ci ta? Mittaw le mittaw lam ki-it leh bang ci ta? Mawngkuak sungah kia ding ci ven maw? Siapa zu kham mawk leng a lem dia. Kan kua sungah zu kham den leng a lem dia. Nang na ki-it bang ci sin vua. Nang na ki-it bangin midangte it in. Midangte it in. Ei ki-it lo a midangte it zong na man tuan lo hi ei sanggamte. Ei hi pen ki-it photphot ding e. Zukham le zukham a kikha na mu ngei uh hia? Mu nop peuhmah ven maw, a kilehsuan ding om lo. A khat hi lamah pai ve ci a, khi ci ci. A kham le kham kizui uh leh mu nop mahmah ve maw? Zukham khat a kha ding a, a kham lo khat kul e. Lawmte khat ci, zukham lo dan ahi ve. A pa pai sim a bek den ahi cia, a inn tung thei mahmah lo. A heh suak lo cia, a bek zong pai le a inn tung a ci maw. Na man cia maw na. Zukham bang lak mai pai le nung tawk tawk ahi ve maw. Pai cia nung tawk vel le tung zong ci ve maw. Zukham le zukham nangawn tui kia khat a hong hi tui kia lo kul e. Tui kia le tui kia kion kion kia thei lo e. Nang na ki-it bangin ci hi, hi maw Jesu a pen na vekte it in. Ci sin vua, Jesu hangin kei le kei ka ki-it hi. Ka ki-it hi. Amen. Amen. Mi that i cihte pen maw, amah le amah a ki-it nawn lote ve maw. Tua hi ciangin tuni zingsangin khatvei ngaihsutna tawh bel a hoih kawm om khang, a yang nihvei ki-en kiat leng. I zite hong zong khatvei etna tawh en le ama sia kimu e. Nihvei et, nihvei lungtang tawh second tawh cihcih, nihveina tawh en suk lel ngaih bang zaw leh cih dan maw. Khatvei tawh bel ong en le sin ong kei zong ka hihna hi, hi phawt e. A nihveina tawh bel Jesu sia hi ta. A khatveina tawh et ciang Kanaan numeinu, a nihveina tawh et ciang a oi pen ka damsak lo phung e ci Jesu damsak e. Tuni zang tua thusuak khat ngah kei ing ina, na tel thei tam ka sal zong tel keng ina. Tuni zingsang na bang le bang le na nu pen nihvei etna tawh en tawntung in. Amen. Amen. Na pa pen nihvei etna tawh en tawntung in. Na zi na tate na pasalte nihvei etna tawh en tawntung in. Tua innkuan nipi ni tawh kisai a hong gen nuam hi ngei maw. Khatveina lian tawh pen ama mihing zia na mu ding a, nihveina lian tawh Jesu tawh na mu khawm ding a. Tua ciang bel maisak lah ding zong om kei. Nang tungtawn mana Jesu hanga damna luang ta ding hi. Amen. Amen. Ei tungtawn pana 2025 pen ei tungtawn pana Jesu a khum ngaungau, Jesu hong itna mite in a na ciam khak, a na khansa khak ding pen Topa leitung hong koihna a hang tua hi. Halleluiah. Amen. Amen. Pasate thu lungdotna le maisak o cih ding lo a dang om lo. Hi zia. Pasate kiang limlim ah nung pai nak uh leh, ko bang ci ding sia nung cih nak uh leh bel na maisak o hi zia kua pen. Thu ko cih peuhmah kammal kong zang ngei lo. Hi limlim. Tua na kizawh kei uh leh bel nung dot vet lo hi zia. Tua hi ciang, tua hi teh tuni zingsang in ah kimaisakna, ki-itna, Jesu in ah hih dawiveinu pen a khatvei etna lian maisak thei lo, damsak thei lo. A nihvei second thoughts, a nihvei ngaihsutna a zatte bel maisak hi mawk hi. Pasian in nang le kei khatvei etna tawh hong ette lian kimkhai pen neih khup beh hi. Tul lang piang na cing kha man tapa hi. Khatvei etna, nihvei etna a tapa tawh hong ette bel siangtho hi mawk hi. Dik cih taka dik hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Jesu Pasian in nihvei etna lungtang tawh, nihvei ngaihsutna tawh hong et mana nang le kei a lam ngam, a dik ngamte hi hang ei. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua hi kei leh a lungtom om hi hang ei, a lungduai om hi hang ei. Kei bang ka lungtom mahmah. Pasian in tua ka lungtom pen tawh hong siasan mawk leh ken Pasian pen pa ci ngam thong ding maw? Pasian in second thoughts, a nihvei etna, a nihvei lungtang tawh hong siasan mana Lian Kim Khai pen hoih lopi hoih. Na hoihna tawh kei nong tuam cia, a hoih lopi hoih ka tanna hi. Tuni zingsang in na theih dingah Topa nang pen a nihvei etna tawh hong en den hi. A khatvei etna pen na beh hi ei. Na pianpih hi ei, na minam hi ei. Kihhuai lua Pasian a dia, kihhuai citak a kihhuai. A masa Isaac pen Pasian kihhuai sa lua. Sorry, a masa Esau pen Pasian kihhuai sa lua. A nihna kik Jacob pen Pasian ka hi ci mawk hi. Rom a lian bangzah na hi ta tua pen? Rom sung zong om bia thei tua maw? Esau ka it, Esau ka mudah, Jacob ka it hi ci. Rom laikhak sungah tua na kigelh citciat se ve. Hehpihna tawh hong zui lo. Rom a lian 9, a neu 12. Rebekah kiangah Pasian in, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, na ci khin zo hi. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi, ci-in kigelh hi. Esau ahih man a hua hi lo, Jacob ahih man a it hi lo. A piang masa, Pasian in nang na mi masa pen hua cihtak a hua e Pasian in. Bangzah taka khaini bawm lo, zu dawn lo, hoih cihtak hoih mi tawh kitawng ngei lo, kisel ngei lo, kam bang kem zo lua kisa, hoih cihtak a na hoih pen piang zaw, Pasian tua na mi masa limlim hua cihtak a hua cih pen tel ngiat lo. Esau ka mudah, Jacob ka it hi ci ve. Pasian in khatvei etna tawh hong etteh, kihhuai om sa, namsiang sa, ei hoihsakna pen zong bel muan se ci lai hi ve, sanggamte gupkhiatna thu ah a lamdang dan Pasian hehpihna. Pasian nang le kei tungah a second thoughts, a ngaihsut nihna hong zat manin kilawm lopi Jacob a it bangin, tuni-in Pasian nang le kei hoih lopi hoih ci-a hong sanga thupha hong piak man a lam ngamte hi hang ei. Amen. Tu-in sang mai ta. I worship pen, ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong. Tu-in sang kei tua la tua Topa'n hopihpih hi leh. Sanggamte, Pasian hopihna lian pen maw tu-in sang, ken nang tungah ka second thoughts, ka ngaihsut nihna hong zang hi. Ngaihsut khatna hi leh nang pen na thaman ding hell hi. Na thaman ding samsiatna hi. Na thaman ding kuamah thusim lohna hi. Ken second thoughts nang tungah hong zang ka tapa. Tua man nang samsiatna tawh kisai nawn lo. Halleluiah. Amen. I pulak ngam ding uh ai. Samsiatna tawh kisai lo ci ni. Khat, nih, thum. Samsiatna tawh kisai lo. Thupha tawh ka kisai, thum vei. Thupha tawh ka kisai hi. Thupha tawh ka kisai hi. Thupha tawh ka kisai hi. Amen. Amen. Topa hopihna tu hi. Tu-in sang, ittak lopi nong it hi. Esau pen ithuai zaw e. Bang hang, a nu le pa lungdamsak zaw e. A yang Lai Siangtho in Esau ka mudah a, Jacob ka it hi ci ve. I Pasian maw a hoih dan. Nang le kei khatveina tawh hong siasan le maw, i a simaute zong ama pianzia khat om hi ei. Ka ni zong ama pianzia khat om ei, Ni Vung zong ama pianzia, Nu Seng zong, ka lawmnu zong ama, mi khat in pianzia khat tek a kinei e. Lungtom khawng maw, pianthakna tawh kisai vet lo. A lungtom phadiak om e. Heh ngei lo, lungduai mahmahna pen pianthakna hi lo ahi. Pawlpi mite tu-in sang na tel ding uh, gupkhiatna thu lian tang ngen pi nuam lai. Lungduai mahmahna pianthakna hi lo. Na guk lohna zong pianthakna hi lo. Tua khempeuh Pasian kihhuai sa lua. Kihhuai sak man a man a nih vei second thoughts, a nih vei ngaihsutna hong zat man a, nang Jacob tawh a kibang nang le kei dik a tang bek hi hang e. Amen. Nang pianpih mi limlim, na gu kei ta lecin, kampau khial ngei kei ta lecin, Pasian muhna beel puan sia hi ziau. I kizepzep hang beel puan sia. Thutakte gen dan le thu i ngetnget hang misi thungen a cih tua hi. A yang Pasian tu a lungtang masa pen hong zang loin, a lungtang nihna hong zat teh, Jesu hanga dik a tang thupha a sang hi hang ei. Amen. Jesu Jesu hang bekin a maipha ngah hi hang e. Amen. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Halleluiah. Amen. Tua hang bekbek a Pasian nang le kei tungah a ngaihsutna masa hong zang le nguai thum telsak nuam lo zen veng aw. Lian Kim Khai pen ka lungtom hi, ka mi hih zia khat zong om ahi ve. Tua tawh Topan hong setsan mawk le nguai kep cik ciang maipha ngah mawk ding. Kep cik ciang maipha ngah mawk ding. Ahi hang Pasian ama ngaihsutna a nihna a second thought hong zat mana ken tuninah kilawm lopi maipha ngah hi zen veng aw. Nang zong tua bang hi cei. Na pianpi lungsim khawng tawh maipha ngah ding na sak lai sa nuai samsiatna ngah ding cei. Tun Pasian in kei pen a second thoughts tawh hong en hi. A ngaihsut nihna tawh kei hong it hi ci. Na tel ciang, oh, Topa na pahtawi ciang. A tawntung hong phat den hi. Hih thu na tel masiah Pasian phatna hong nuamsa kei ni cin. Pasian kammal zong tha ngah thei kei ni cin. Pasian kammal na sungah a nuntak masiah hih Pasian kammal pana a luangkhia thupha ngah ngei lo ding. Bang hiam cih leh Pasian in thupha pen maw mundang mualdang koih lo. Pasian in a thuphate koih koih ta. A kammal tawh koih hi. Amen. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Itna na kisap leh Lai Siangtho na lem lecin, ya itna om e. Maisakna na kisap leh Lai Siangtho na lem lecin, ka it lohte ka it ka ci ding a, ka mi hi kei uh teh kong cihte, ka mi hi uh teh kong ci ding hi. Ka samsiatna leitang mah note thupha kong pia ding hi. Hosea lian 8na sungah. Khum luai ven Pasian kammal. Pangpang na kisak, lungleng na kisak ciang Lai Siangtho na lem ve. Nu nei lo, pa nei lo bangin note kong nusia kei ding hi. Johan lian 14na sungah, kei kong piak lungdamna in leitung mite piak lungnopna tawh a tul thei lo, a mual thei lo lungdamna hi, lungnopna hi. Itna khong ngah lo na kisak hun ciang Lai Siangtho na sim lecin, hih sungah itna a dim in om hi. Tuni zingsang nu le pate hong sem khawm nuam ing. Pasian in a ngaihsut nihna tawh nang hong it hi. A ngaihsut masa pen in kihuai lua hi hang. Ahi hang a ngaihsut nihna tawh hong it a, ngaihbang hong sa, innkuan thupha hong pia i Topa hi. I vekin ah dingto khawm ni.